Тркелем, тркелем, дитя. Пазару. Меня смехал. Ай, ладно, келесі омытар, смело. Смело, тағы шы смоя. Конечно, шым. Қанша стримге тұтқанда 20 минут болды о. Так, бізде бита, ано мұно, аптешкі. Аптешкі жена одан қаржет жоқ сияқты не зор о. Бәр қырмет. Блин, мен қуам ше. Давай, келесі әткіре 10,000 қыпы қолайық. Қолайық. Чоза сөз мұно? Келесі 10,000 қыпы қолайық, и бәріміз фабриканы сөйтек. Жол скуат, прям. Тон-тон-тон-тон. Прям ешкімнен қорқпайсың, ойбай, атып кетеді тығылың. Кә, өліп кетеміз, ану мынау. Бітіп қаламыз, сөйтіп қаламыз. Деп қорқының қажет жоқ қой. Тон-тон-тон. Ораз ең джентльмен адайсы, біз стрим снайпер дейді. Не, әңгімен құрмын, я? Не, әңгімен құрмын? Әңгімен құрмын, братан, ойбай, жоқ қой. Брат, еру адам құршы дейді. Еру адам қаламаймын оның, Гарина ғайч? Брат, еру адам құршы. Йомай. Так. Мен қолымда олса, атаң әрет, комнатаға 100 адам кіретін құп қатын енді. 100 емес, 1000 адам кіретін құп сәйтін енді комнатаған бар ол. Сон мен қолымда олса. Прос, ойын көтермей әтші оңды арақ. Так. Кстати, бетенші мен майшын тау қойыншы. Майшын тау ойында ады жүрген шығамын. Так, майшын керегені маған. Сықаттарынан тұрамыз, сен бізді атасыз, сіз бізді атасыз дейді. Ой, бәлі, 10 қыпы бітейін дегенше, стрим бітеді ғой. Зона келіп, бәрімізді зона алып бітеді ғой, ұрсын. Тун-тун-тун-тун, стенаға билеп алады ғой дейді. Ұшым не ғой? Онда керемес, там, бәріміз жиналай, қатсай, қана мұны. Фабриканың үстіне түсіп қырлайық, или бір жос кетті ме? Мұна екеу өз ғайыпмен қырылып жүр. Өйтсіп жүрсеңдірші, өз ғайыптарымен қырылып. Қатырады. Тун-тун-тун-тун-тун. Не істейміз, соңғы зона күтеміз, соңғы зона да дұрыс етсеміз. Жоқ, бір қыпы қылдыршы. Бір қыпы болса, ой бұғын, не мән мағына ол тәч. Қатырасы мен бір қыпы деген. Көріктер, шумай қазын тәліп тұрсы мейл, басын дұрысы босайық. Сосын, достар, гоу, арна жазымын тұрсы жазды отырайық. Скор 200 мүн, так, болды. Мұндан алайық, мұндан алайық, сөй. Мұндан алайық. Ой, гоу, ору білгері батыр, батан өт. Тун-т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 ун. Так. О, давай. Давай, мұна көксумокинг, давай. Давай, айыр, атаң әлет, айыр. Давай, айысыма, давай. Қыр. Давай. Опа. Так. Опа, тұрып алдым. Все, давай. Ойбай, мұна яқты қарамап бұма мен дейтін. Мұна яқты, мұна самурайдың. Оу, жаным әшей, мен жағы сүйір, темейтім атаң әлет. Еш кім келген жоқ қыма, отырып тұрып, жаным әшей, рахмет. Кеттің, ананы өлтіреміз. Тор! Мынаны өлтіреміз, кет, жоқ. Жоқ ой, мүбейс, ақ түсті кейім кейген тимейтім. О, құрттан бүгін. Давай, екеуін қырылың ал, давай. Екеуін құрылсаңдаршы. Комментер өтетен, екеуін құрылсаңдаршы. Еш кім құрылмайды ой, прям бар ой. Көріктер, лайк басын дұрсы, лайк басын отырайық. Өткен үшін лайк қазын тел, және арнан жазын дұрсы жазын отырайық. 200 мұнға скор. Все, әрең айт олдыма. Не алды? Айди қандай комнатай пароль? Айди мен, мен атым білмей ма? Комнатаның аты менің атым болады. Отып тұрасың ба? Әлі түбілісі кеттісің ба? Жарма үшін красавчик. Так, бізде мұна яқта, біреу шетке барып, бұрышқа барып, аптыш қолдан отырып. Так, ал мұна яқта. О, бірген екі темітті оған түсі. Так. Достар, ошын бізде дейтін, қайсыңға мен терет етем. Еш кім қорғамаған қо, прям. Әлі 44 адам қо. Ауын сеп тұр. Тәуішкі мен түрек ойып аны үстін дымғи мен. Чоза стил. О, мұнайықты мен сияқты мегелдің красавчик. Оңбаған! Партизан шықты! Орың! Партизан шықты! Кеттік! Давай! Давай! Таста құрсын бұл жүрдің кетеміз.
Тун-тун-тун. А, кстати, бір жер білетем, кератон дейтін. Күшті бәгір сауатын. О, мына жер оқ кетті маң сұрыққа. Мене мына қауара тұрсыңдер, мәші тауқ балы мүмкін деп ойлағам. Бірақ қай ақтың са. Тун-тун-тун-тун-тун. Атыңдар шеш деді. Қой, автомат жоқ, тек қана сковородка, анау мынау, мынау не мен алдыма кетір өлтірсетін, а, осы қақ құтты. Комната пароль қалай деді. Комната паролі всегда 777 ват. И лайк басын дұрысы лайк басайық, потому что скоро үші мың лайк, и арна жазымын дұрысы жазылық. Жабайлар өзіне қуғы жұрлады. Эй, жоқ қалай өзің жабай жынма. Подпишкер мұй мен қуғы жүген? Кеп екен? Эй, мақта отсам жабай екен көрсетіп қойады мен деп. Атыңды қалай жаздың деді. Атыңды Google-дегі шрифттермен жазып. Пармеш та? Google-ге жазсаң шарт береді, там адай істесең, там түрлі-түрлі әріппен, там ізінен ішінен тері басың. Пыжы дейді, келесі комната кірсең бола ма? Әне ішінде болады, кератонға бар, па кірсең дедім, ал ол болса зонаның ішінде мен. Сонда қайда барамыз? Қайда барамыз, асыл не бар? Так. Кішкентай зона ішінде ұршы дейді. Көреміз, көреміз, кішкентай зона дейін. Бірақ тірі қаламыз ұлды, сірі 9 мақып мен. Тун-тун-тун. Видеоның көріңгені мұнал деп айтқан бұртылы оды. Ладно, құрсыншы. Так. Ууу, зонаны білу айын деп, отысаң өліп көтейін деп тұрмын дейді. Канатке бұлай-бұлай жүрші. Канатке бұлай-бұлай жүрші. Кетті ғау. Кім дизлайк басады, сол базы жоқ. Келсен саны. Тун-тун-тун. Ой, бұл бронеда жоқ қо, прикин. Негізіме ермен. Шақырсай дейді. Бірлейін ана бірінші үлгіренші па. Так. О, от души кірген дейсің, прям бар ғой. Ай, бай. 200 қыпа алып атырмын, дым емес қой, мыналар қорақты. Так, бетінші мен дейді. Оның даусын. Нені даусы шықпай алып жұта, машинан даусын де. Көршіктер шумай қазын тәліп тұрсы мел басысық, ярына жазылым дұрсы жазылық, және алды дейді барлығына көрсетеді. Опа. Опа. Так, о, все, машинан даусы шықты. Жұта, ойын даусы шықпай тұрсы бір түлі отырасын ше. Қасымда да машинам тартылып кетпей мәкен. Тон-тон. Это не синдиод, но огонь. Ууу, тоже скупсанцу, прикинь. Так. Пишет хп. Да, ну хайда, вот оно. Жестко хп. Ай, бля, я ломял, мрэ. Тон-тон-тон-тон-тон-тон. Комната от ранды. Комната от надо, если взять такой, им кидать стимас. А то... Айтып атыр, комнатаның атын өзім негіңмен қоймашы деп. Өзім негіңмен қоймай, просто сөйтіп қойылып тұрды. Ой, қағылмай алдым. 38 адам бар ой, ема. Оның қыпы шықты ма, ай, оның қыпы шықты. Білін, жаман болған өт. Битва отрядыпты, оны емейді кенсің бір жаман ше. Сонда болған жаман болды. Тон-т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 он
ортасында жаткан адам езе алмай калдым го. Эки аягын ортасын өтүп кеткенде монстрдун. Не истеп турсуң, эмоция жасап? Так. Эмдеч баратты да, сөйтүп коюн, 10 000 болуп турсун. Тон, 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 тон. Тон-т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 он. Хфынды 10 000 бір қып қойын. Так. Так. Уқсы еміні болды ма? Так. Қаққасын еті набор мен келіп қағу керекті. А души бір. Ал скоро зон-зон ал. Так. Не ал дейді, паврикаға бәрім паврикаға беріседі. Келесі атық сүйтеміз, бәріміз паврикаға түсеміз. Жол склад прям. Так.
А чё оно катых паам, бэ? Ай, бэ, сосамай. Ой, бэ, ай, бэ. Хопа. Паврика дейді, ближний бой дейді, паврика дейді. Ближний бой паврика, комната тұғылай дейді, бірбір әлі оны басқа сұрақ қойуады, нефтемі сұрақ қойуады. Так, атысақ болмайды дейді. Так, уағы әлік масылам, так. Павратский. Все, керес паврика от, ближний бой от, там оружие алым, оружие жоқ, тек қана бита, мита, аномнау бот. И паврика от, жестко от прям бару. Мәк! 500-500 дейін, 900 дейін көп алған жоқ, 500-500 дейін қарайған рет қақтым, мәше өлмейді ғой. Жоқ. Так, білен, зона майшын жүрмайтын жерде болса, онда қиын болады бізге. Так, мен қасыма отырған адам бақыты шыр. Ууу, жоқ қақтым. Ойбай, ойбай, зона сұртына шық беттік. Зоан, сыртан шық беттік деген проблема емес, қой дәтті, қашан осыртын ой. Или болмаса, жаңа емес, бұрынғы дравашпен, шеден үшін сыртылаған ба, білмейм, бір мәнісі бар енді. Тон-тон-тон-тон-тон-тон-тон. Деген ә? Данын өрпек арық жеттекін соңғы зона. Ай, бай! 37 адам қой зонада, прикин. Бұжы тұра тұршы отырғаншы. Бұра отырғатын адам саны толып кетті өрші. Төрт адам отырады, төртеу отырғаған. Так. Ема! Жоск, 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 жоск. Апты шолдан қойам етпекші. Оооо, жоскы қағы атырым ғой, ема. Зона жәйіне қалды. Карта бітті, зона бітті мен аңғырың. Аптешкі де бітті. Мен әлі бір адам өлтірген жоқпын. Қан шоуырын жасаным мен дейтін бар ғой. Нан бітек, нан бітеміз ғой. Қайда отсаң да қақ көтем ғой мен дейтін. Так. Так. Мәрі, сіз зона жайын алды ғой әңді ше? Так, білін қарайған адам өмір болып шығы батыр ол. Так, бірі зонадан өлтті, так. Ема, 500 мұн қыпы дейді. Мен әлі адам өлтірген жоқпын. Так. Ой, алдыға жүрмей аңыз мұн, кем бі? Ау, зонадан өлді, так. Анақты, так. Хопа. Опа! Так. Гөрі түрі, лайк басым дұрсы, лайк басы отырық, ярына жазылым дұрсы, жазы отырық. Так, еппесі бас сайын, сіре, мұна зонада бір қарқып болмады. Так. Оу, екім, үшім ай қажетіп тетек құрсын. Тон-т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 он. 12 адам қал! Ема! Жоск. Так, мен 0 километр жүрім ғой, ема. Так. Блин, адамдар қайды кен өз? Мен түсінбей тұрам, адамдар қайды кен ә? Біреу мен қасымда отыр, енді оны түсінге бұлады. Так. Өл! Кім топ бұралған көр алмай алдық, прикин? Йомай, наблюденінен алып саным бар мен сонда? Как көрім мен кәр, қанша ұрын жасадым екен, прям жоскі, жоскі едім, жоскі ұрын. Обе, несек біттім. Так, история матчей, не алды? 61901 ұрын жасағам қо.